𝚘𝚙𝚢𝚑𝚝 lo pipi ai le asa o Iesu le whaaora. Whakamana tu mai ai e matso o le na maliu songi ola i tatso tatso mauai le ola le li inga sui sulanga moa ia uanga sala ilunga le wa tono lo fa le lo pipi ai le asa o Iesu le whaaora. Ilunga le wa tono lo fa le lo pipi ai le asa o Iesu le whaaora. Ilunga le wa tono lo fa le lo pipi ai le asa o Iesu le whaaora. Ilunga le wa tono lo fa le lo pipi ai le asa o Iesu le whaaora. Ilunga le wa tono lo fa le lo pipi ai le asa o Iesu le whaaora. Ilunga le wa tono lo fa le lo pipi ai le asa o Iesu le whaaora. Ilunga le wa tono lo fa le lo pipi ai le asa o Iesu le whaaora. Hallelujah. Praise the Lord. Tolu suma tolu minute te le tulai tolu le vaenga le fiafi Manai o le Manava o ngā luenga e toi o whalofa ma whatalo whatu sa mo le tunu pele o le whawawina ni o le tātou Polokalame e le a mātalia e foi o 𝚘𝚘𝚒𝚢𝚢𝚘𝚝 o le leva yasu tātou Manai o le Manava o ngā luenga e moli atu mo o i lau maota mo laua whatalo whatu. O whalofa atu lau Polokalame le tautua mo le unanga whaiwhaipea a le Global Kingdom TV channel i le nei vaenga o le fiafi ma lo le soifua manuia, ma lo le tauatai, ma lo le whatotoa, ma lo fo'i le whai o le whaiva ka i lato umalava no seu tute ma whaiva o le nei asu. Wha ma lo atu fo'i sio tātou atu no pele o Samoa, le whea ngai ai fo'i ia ma Polokalame o fuafuanga o le nei fo'i vai aso e maiso le masina lona iwa le tausanga o tātou sāvlia ma lo le ngā lulue, ma lo fo'i le onosai, ma lo le tautua ainga, ma lo le tautua nu, ma lo le tautua le malo i ia le li. Leo wanga i atu le tātou Manai o le Manava o ngā luenga liva enga o le fiafi, ia ua le Manava o ngā luenga sautau singa whaalenganga. Mai se lava nisi o i lātou lea ua ngai atu i maota malawa, vi ia le tua leo mapu mai 𝚘𝚘𝚒𝚢𝚢𝚝 le yaso ia o loo anga le lei mai pe le tua i lo tau soifua maso ni ola ta lofa lava fa ta lofa atu foi
Wo mapaanga le tātou Global Kingdom TV i le nei vaenga o le afiafi ia mahalo afua i lau maua le alofa tau muli muli o tātou tāpau sili langi leo tātou toi whiloa i fo i lungo pe aunga nwalo lea i lona alofa ma lona whamaoni ua toi mo moli manuia mai ai lotou soifua ma so neola bi inga i le li i le nei vaenga o le afiafi whatalofa atu fo i wo mapaanga o company ia o lo langlangoina le tātou o nanga bi ia le tua ma lo whaftai lau langlango whaftai i le alolofa i le li i malana Galuega o le tala tus pa ia e le o se mea whalea ngā lo o tau tauti ngā i le atua malona fina ngalo o le tātou whatunga le nā mai le tasi foi o tātou tama whanau o si o tātou watunu i le sunga le awa o ia sive vai ngā walesi e malu lava o Iova a mai a le tātou whatunga le nā i on tātou a ngai fo i le upo le atua le vaenga le fiafi tautua mo oi le au nanga le Global Kingdom TV au ni ngalo she atu tātou polkalame i wo mapaanga o ainga o e pe le mamamae i atu oi a wale upu whaawina le atua le vaenga o le fiafi. Hallelujah. Atalo fatu tatu ainga leo pale mai lunga tatu o nanga lunga tatu YouTube channel, lunga fo tatu Facebook live. Fatalo fatu le to fine yang lei. Anga lofa mafuta mai fo nei vai ngole fiafi ma lo le soifo muia, ma lo le usu, ma lo fo ngalue fa manuia tele le tua. Fatalo fatu poi ile uso au na ya Jimmy Brown Williamu ma tātou o nanga mai Samoa al tātou whamalsiau, whasomanuia, whatalofa atu nei vaenga le fiafi, whamanuia tele le tua, le whenga iai matiute mawhaiva. Johnny ko wati Amerika, whatalofa atu, whamanuia tele le tua nei vaenga o le fiafi. Ulu wawai a inga, whatalofa atu, whamanuia fo i le tua i le mafuta mai, whatalofa atu Junior 𝚗𝚑 whaftaile mafuta mai, whamanuia tele le tua, muli au teo whaftaile mafuta mai, ia iai leanga le leo le tua, ia oe male ainga. Vino whaftaile mafuta mai, lua, ngau poa, whamanuia tele le tua, whawhiloa ia tufoi ma whatalo whatu sunga whawhingainga ia
fiu waa sei pele mal faltua ia ana ma futa mai le vaenga o le fiafi ia o folo fatu ma fatalo fatu la sunga le faafengaina natu ia pauia nisi o tatou aiga lea ua mafuta mai le vaenga o le fiafi ia iai le anga le lei o le tua fatalofa atu hoi nisi o tatou aiga e maua mai tatou proklame Stadium i luma ia a le tatou manai lei o le Manava o Galuega Samoa halo mai ia o le malosi faatupu malosi peo na silsila mai lunga o le tatou proklame naua ia le tatou tusi Ioane suma le fafo i po lua suma le ono ia o loo momoli mai ia te tatou se faamafanafanaga e faapei ona faamafanafana atu Iesu i ona soo mai ia faape atu i ona soo aua le atu vale o tou loto ia o tou faatuatua i le atua ia faatuatua mai fo'i ia tau o le amataga o le vai aso o le toe fafagu lenā ma le toe faamanatu na le tautua ma le aunaga le manai o le Manava o Galuega o le faamafanafanaga mo le aupaia ma le au faatuatua aua le atu wale o tou loto e pei o la Iesu a ia faatuatua o tou ma ia faatuatua i le alii o Iesu Keriso o leo lo fai ma puluwanga ia te tatou faafeloa ia tufo i le uso au auna faafauina tanielu sunga le faifeau tia fausi osi grei ma lo le soifua le vaenga o le afiafi ioi o upu ia na faamafanafana toa i le alii o Iesu Keriso i ona soo ae le'i toe afio le langa ma ia faapea toa i e tele mea nonofo ai outou i le maota o loo tamā ae vaai outou ana faapea leai pou ou fai atu ia te outou o te alu e sauni se mea e nonofo ai outou o le fesoasoani la ma le toe faamanatu atu o le tatou manai o le Manava o Galuega lenei afiafi ina ia aua neʻi galo iā te i tatou lea o loo maua ai lo tatou malosi lea o loo auina mai le malosi iā te i tatou ma lea o loo faatupuina ma faatupuina pea le malosi o tatou tagata tatou te auauna atu ai lona finagalo o le malosi faatupu malosi the empowering power po le alo tatou malolosi le alo tatou poto ma le atamai e sili a le na folofola mai a Iesu Keriso na ia au mai e fai ma faa malosi au fai ma faalaʻi au ia te i tatou le alefe mai le tala Iesu a fai foʻi ou te alu ma sauni se me nonofo ai outou ai aua neʻi galo iā te outou ou te toe sau and that is a promise a o faitau le upu o le atua ma vaavaai atu i fetalaiga Iesu ina ua faamafanafana atu i ona soo a fai foʻi ou te alu ma sauni se mea e nonofo ai outou ai outou ou te toe sau that is a promise ou te talia foʻi outou ia faatasi foʻi maʻu ina ia iai outou i le mea o te iai aʻu o upu la ia Iesu na faamafanafana toa i ona soo ma ia faalaʻi au ma faatupu malosi ona au soo aua nei galo iā te outou auau outou le iloa le mea o te alu iai amene viia le alii ae o te fai atu iā te outou ua outou iloa le ala ma iā Iesu o a'u nei o le ala o a'u nei o le upumoni o a'u nei o le ola e le alu atu lava se tasi le tamā pe a le ui mai a Iesu Keriso o ia o le faitoto'a o ia o le ala o ia na te silafia mea uma lava ia ia le tua o upu faamafanafana Iesu i ona soo ioi o le na te aumaia le malosi a te i tatou o le na te faatupuina pea le malosi o tatou tagata e tatou te lagona lelei ai mo tatou mautinoa
o lo o iai whaatasi tātou I a au o Iesu Keriso. Ia vi ia le li whatalo whatu le uso au na sunga le li au o ia Colin le vesi savea. Ia mafuta mai fo I Sydney, Australia. Alo whatu mo le uso ma le ainga whamanuia tele le tua. Whawheloa ia tufo I seo tina le ia mau Samoa ulunga ono. Ia mafuta mai fo I malo tele Amerika talitonu. O lo whiangai o tau masau ninga pa I o le malo le tua le nei asu. Whamanuia tele le tua le whiangai ai ma toi sau ninga. Whawheloa ia tufo I le uso ia tu fo ma iawa. Ia whamanuia tele le tua le mafuta mai. Ioi. O upula ia na whamawhanawhana to Iesu I ona so. Ai ia ma tangata masalusalo. Ia ma tangata whaaloto lua. Ia ma tangata le talitonu. Ia ma tangata e whaifo I lona loto. Lea langa sau e lo tama leo toma whai mai. Lea li e. Ma tau te le I loa le mea I te maliu watu iai. Ma tau te mawhaia whapewhea na I loa le ala. Whawhewhea o ngā lea o ina le tangata o toma. Ma whawhewhea na ia le I loa. Ai whaatasi ma Iesu. E momoe whaatasi ma Iesu. E talatala noa whaatasi ma Iesu. E mafuta ma Iesu. E whe mai lea li ie. Ma tau te le I loa le mea I te maliu atu iai. Ma tau te mawhaia whapewhea na I loa le ala. Whai mai lo leo Iesu I le tangata o toma. Toma. I am. O au nei o le ala. O au nei o le upu moni. Ma le ola. E le alu atu lava se tasil tama. Pe a leu I mai atea. E whapena fo I soifuanga ma le. Nei o langa tātou te iai. O lo tātou minko whaatasi ma tangata le talitonu. O lo tātou iai whaatasi ma tangata whaaloto lua. Ma salu. Ai whai mai le tala Iesu. Toma o au nei o le ala. Ma le upumoni. Ma le ola. Ana I loa e o taua. Po ua I loa fo I o tau o lok tama. Vi ia le ali. Fe meila I o tala Iesu I on so. Ma ia tau tala to I tangata o toma. Va ai o tau. E a mata nei fo I o nei loa o ia e o tau. Pe au tau va ai mai fo I a tia. O lewa va ai mai a tia ua va ai o ia le tama. Amen. Vi ia le tua Manai o le Manava o Galuega. Vi ia le li. Matu tangata o toma sau tangata o Filipo. Lea li ie. Ie whai loa mai a te I mātou. Le tamā I a te I mātou. O na ngata I lea o mātou manao. Oka o kai a. Aleluia. Toma Filipo. Te le o le toma. Le talitonu le iai. Te le o le Filipo. O lo whapena o na latou le malama I tamā. Ai whaftai le tua whaolaina ni au au. A o lo iai se sa vali, o lo iai se le sona, o lo iai se whiau, o lo moli mai ia te tātou. Amen. Whemele o tala tangata o Filipo. Pea se tama mai o I Palmerston North. Aleluia. Leali I whaai loa mai a te I mātou tamā. O na ngata leo mātou mana. E sel momo lo loto ina ua whai tau le tala. Whemele tala Iesu. Filipoi. O lewa wa ai mai a te au. Ua wa ai o ia le tamā. Lea mewa e whai mai ai e whai loa tu tamā i a te autou. E te le tali tonu ea, o au o lo I tonu o le tamā, o le tamā fo'i o lo I tonu I a te au. Whemele o tala Iesu I ona so. Toma, Filipo, Peteru, Andrea, Ioane, wawa ai mai o tau I a te au. Amen. Tau te le tali tonu ea, o au o lo I tonu o le tamā.
o le tamā fo'i o lo i totonu ia te au. O upu fo'i o te tautala toi ia te autou, o te le tautala fua na o au. A o le tamā o lo nofo i totonu ia te au. O ia lava le nana a wina mai au, e whaia le ngā nuenga le lei totonu ia te autou. Aleluia, Manai o le Manava o ngā luenga, o le malosi, whaatupu malosi. O le na te avatu le oli oli ia te oi, o le na te avatu le fia ia te oi, o le na te avatu le file mu ia te oi, o le na te avatu le ono sai ia te oi, o le na te avatu le pale pale ia te oi, o le na te avatu le mauti noa ia te oi. Ao e whea ngai fo i le amtanga o niwa yaso i 𝚗𝚘𝚎𝚅. O le anganga pa ia leo le tua. Leang whai mai Yesu. A o le whai soa soani. O le anganga pa ia lea. E a wina mai e lokta mai lo ingoa. O ia lava le na te o ia te outou I mea uma lava. E wha manatu mai foi o ia te outou I mea uma ua o whai atua ia te outou. Ai le moni ma le wha maoni o whetalainga Yesu. Na ia whetalai atu ai ona so. Toma, Filipo. Tau te le tali tonu ea o aku o lo I tonu o tamā. O le tamā fo'i o lo I tonu ia te au. O upo o te tautala atu ia te outou. E le tautala fua na o au. Aia, so se teime release ai le atua le upu. Leo o whetalai atu le atua. So se teime tautala ai Yesu I lona au so o leua manava atu le tua. E whapena uma le soifuanga le tātou te iai o leua filifilia o leua whapaleina e le tua o I tātou o wala awina e le lii so se teime te moli mau ai le manava atu le ola. So se teime te tā lai ai lea ea whai mai Yesu o te le tautala fua na o au. A o le tamā o lo nofo I totonu ia te au, o ia lava le nana te whaia le ngā luenga. Tali tonu, whaatuatua, o a o lo I totonu o le tamā fo'i o lo I totonu ia te au. Au so, le mea lea I o tau tali tonu ai, o ia na awina mai a. Yo, Manai o le Manava o ngā luenga, mori atu mo oilo moto mo laua. Ia I tau tonunga leua, lama whai I fuli tātou taimi tāle tu lai whā tau langa fiafi. A wina tu sao mai Samoa I le au onanga sunga I whawhengainga ia whiu. Ia o le tātou Manai na, o le malosi whātupu malosi. O le na fola ina mai e ke riso. Mana tu o Samoa. So se mea e polo misi ai le tua, e whaatau nuku e le tua. A whaina fola e le tua se mea I ate o, e whaatau nuina e le tua e pei ona whaia e Yesu I ona so. A o le whesoa soani, o le anganga pa ia lea, e a wina mai le tamai lo ingoa, me mua le au mai I. O ia lava le na te a o ia te outou I mea uma lava. O le malosi whaatupu malosi, o ia o le anganga pa ia, lo tatou malosi. The empowering power, the Holy Spirit was promised by Jesus Christ. Ia, waenga lona lua lo le tatou whai una I lua suma le onua. O ia fo'i le nā, e wha manatu mai fo'i o ia ia te outou, I mea uma wa o whai atua ia te outou. La watunga I mea I e wha, ia un tātou wha mawai fo I lea lea fiafi. Ia au tāpena mai tātou taulanga fiafi e le sunga I whawhengainga ia whiu. Ai ese le matango fio le upua le tua le iwa engo le fiafi. Whai maile o le tala Yesu I ona so o wa ai auto. Peteru, Ioane, Toma, 𝚗𝚘𝚎𝗔𝗜𝗏. O tau umalawa ia, wa ai auto. O te whai atu au nei atu autou.
o le tali tonu mai a te au, e whaia lava e i o ngā luenga o te whaia. O aha mai o e Samoa. O le whaia ngā luenga a Yesu Keriso, o ia le nā, ua whai ma soo, o ia le nā, ua whai ma apostolu, o ia le nā, ua whai ma profeta, o ia le nā, ua whai ma au auna Keriso, whe me altala Yesu. O se le ave la sa tauro ma muli mai a te au. O te le tā ua i la tau o uso o moni. Ameni. E mele o tala Yesu, o te whai yatu i a te o tau. Hallelujah. O le tali tonu mai a te au. O ia le nā ua ia whaia, mea uma o te whaia. Pe mai e whai, mai e sili fo i mea o te whaia. Mai e sili fo ia i mea na o whaia. Me vai e le mana le wau mai e le atua i a te oi. Le maa losi, le anga vaa, le wha unga ma le mamalu o le atua. Le wau mai a te oi ke wisi anu. Mai le lai o Yesu, e sili ai fo i mea tau te whaia. Amene, a o au nei, mai o tau, o au le la o tau e anu lo ta maa. Mea tau te mana na o ai, i au tau wole atu ai, i le ta mai lo o ingoa. Me leo tala Yesu, o ngai ai ngal folanga, and the promise is there. Au te whaia lava. Ina ia vi ia le tama, ona o le atali. Amen. A whai fo i tau te ole atu i se mea i lo ingoa. O te whaia lava. Manai o le Manava o ngarenga. Moli atu mo o ilo mota mo lo lawa. Hallelujah. Fe mele o Yesu. O le tangata e alofa mai a te au. O ia le nana te tausi i au upu umalapa. Ioi. Hallelujah. O le malosi whatupu malosi. Vi ia le li. O le na fola ina mai. O le na awina mai. O le ua whai mawhisoso ani. O le anganga pa ia lea. O ia le na e nate a o ia te o tau i mea umalawa. Ma wha manatu ia te o tau mea umalawa o lo tala noa mai ele upu a le atua ia te oi. Tai pia upu Yesu i ona so. O ia le na nate a o ia te o tau i mea umalawa. O ia fo i le na nate wha manatu atu ia te o tau mea umana o tau tala atua ia te o tau. Manai o Manava o ngarenga. Moli atu mo o ilo mota ma lawa. Mele o tala Yesu. O le anganga lea. E tupu mai ai le upu moni. E le mawhai e le larangi on talia o ia. A wā e le va aia o ia. E le iloa foi o ia e le larangi. A o tau. Manai o Manava o ngarenga, moli atu mo o ilo mota mo lawa, sa moa le atu no peli. Mai tala Yesu i ona so, a whai tau te alofa mai a te au. Tausi au polo inga. A o au le au toi fo i atu i lauta maa. Ai fua ina mai e ia i ate o tau le whesoso ani. Ina ia tu mau pea o ia i totonu i ate o tau e whavavau. Le anganga le e tupu mai ai le upu moni. Le anganga pa ia o le atua. Amene. E le mawhai e le larangi ona i loa o ia. E le mawhai e le larangi ona talia o ia. Aisea. Le anga o ia e le ova ia. O ia ua le i loa e le larangi. A o tou. O tou i loa o ia. A wae tu mau pea o ia i ate o tou. E iai foi o ia i totonu i ate o tou. Me leo tala Yesu, this is the promise.
o te le tu ua o tau o matu oti, o te toe sau ia te o tau. Ka ia Yesu le au tam tau o lon ta mā, o lo fau tua mo i tātou. Hallelujah. Me a Yesu, o le au foi, so se mea tau te mana na o ai, i o tau wole atu i lo ta mā i lo i ngoa. Manai o le Manava o Galuega. A o le fesoasoani, o le anganga pa ia lea, e au wina mai le ta mā i lo i ngoa. O ia lava le na te o ia te o tau i mea uma lava. E wha manatu mai foi o ia te o tau i mea uma, ua o whai atua ia te o tau. Wha manuia tele le atua sa mo le atunu pele, o le whai unga na tātou kokalami, ua mae al tātou taimi. Rei leanga le leo le atua, ma nava atu le atua na wha manuianga ia te o tau. Wha waula na wha malolonga, iai leanga le leo le atua, i le wha wawina o tāpo inga masauninga o le nei aso. Vaenga ia le fia vatu mo tātou. Te umo ei, tātou te mana o mia le fesoasoani, o le anganga pa ia leo le atua, o le wha atupu malosi a te tātou, vaenga muamua, e malama ai lo mafau. Lua, e malosi ai lo wanganga, tolu, e wha fowina ai o tātou wala, wha o ia le nana tātou te mauai le malosi fou. Pamanuia tele le tua se tātou ainga le vaenga o le fiafi. Manai o le Manava o Galuega. Moli atu mo oilo maota mo lau lawa. Pamanuia tele le tua tale tu lai wha. Tale tu lai lima sa mo le tātou taulanga fiafi. Ia ma se fo o le tātou la ai tupu o lo tāpenaina. E ana au auna le fiafi e sunga ia ulale ma le toina ia soalu e tau alunga ina il tātou kokalame ia ma le tātou au unanga le fo ia songfua ia wha manuia tele le tua sa mo le atunu pele. To God be the glory forever and ever. Amene, ma amene, ma amene.